бүгүн бихэ бу республика өпкө министерствитин хелене уюп катчы боп прогор билиле курула болар кыз дыбрыгы үлөлөтөр онока туста министерствит дыбрыгы бюджет для граждан ден бүтүн республикага идети бүт күрөстө бристек мистеге тигисте тенне эксперттер үрдүкөн аградыларын улла бу тоонан бүгүн бихэ кепсери үп министерствитин пресс улуспата анна Часовская выглядит бахалста. А на кинчена студия газ. Это какая она? Да, кирярик это с тем было. Бог, сану варту кордит, ману варна кирсайна. Да, бу наградам баратан. Дегель бикин, бу ману лигар тутанган оларунгун. Дер нахашу яхнах пайе бити. Де тух курахти хита болдан ити. Улагас сану мута. Тюмюга хаддай. Бу Саха Республикатын Өбүн Министерствитигер Терьер, хотя субботин терьер проектор будет Россия тага Московской финансовой форумга курахтеги профессиональные курахтегига каямут бевит вюрибит улахан. Антупутин кепсери двоюринден энгрбуга келдибит. Сетихи тухунан кепсетер ол робот олон турдя бу сетихи гет холоро жан серги билиген үп карчы тутту тугар тэхбелеми. Бу ровно хаптаг ба пробирдин. Холобур хевескей кемнерге үпеттүгер улахан государственный түттен үле барбап боллағына экономикалориян Россияға үле билин күстәхтік ұлылан әрерсеп. Саха республикатын үбі министерстеті, онына Россия үбі министерстеті улахан государственный политика бұсы білігі олықтабыда, екі тіңчі он хәтті ғылақтын хағылан. Бу манна национальный банк, Сбербанк, Россия, курдук улахан банковской терелтелер ылсандар. Бу быйылгаттан оскологолоругар учебный методический үйрэх кластарын келлереллер, үйрэх ариба пурогар. Нэхилек оғыр дагаттен оғылар үпке харчыга бэйлерин сыгандарын көрүүлерин, улатан бараннар холобур кредиты сөпкө тутталларыгар, камнастарыгар, уна экономическая биле үйрагар еттүгөр бэйлере билилях, көрүүлях болалар эрдембит бэйге ылсан үлелеспиппит. Уна бу бастыгы, бу финансовый форумга бэйгедине бастыгы месте ычака анаммыт проектор бытер бердилер. Бу биле олимпиада. Олимпиада. Бу НВК саханыгы тэхэтті сылбытын тэрэйбіт олимпиада бұд. Он бирис класа оларыгар анамыд экономическай онны үп политикатыгар тэрэллер телевизионна олимпиада. Ол бірейек ехін? Ол бірейек бастады. Бұл бірейек бұд республикар дүнен Қотығылу егелі еліңе федеральный университеті кітті тэрэйер улахан бірейек бұп болар. Муманна үс турдақ, үс түхімәқтәқ күріқтігіге оғылыр бәйлерін білейлерігер күтанақ то күріқтігі ағаннар үс бастабыт оғылыр бұтыттан бір Қотығылу еліңе федеральный университетке бөріқі керелерігер местілі. Оларға қатшы ебіт аға. Ече олимпиада то қолыр сас боларды де? Сас болар. Сас боларды. Сөп, онтон бұл... Құлғыр әттеттің де оғылыр бәйлерін әтергіл ол кереді хатан ұлаларығыр, қатшын хатан туған ұлаларығыр дейінде. Ордық әтергіл ұлақан жұнда ғыр шөйдік туғанар болуылар қатшын. Әте, сатан тұттар болы ден кейі әте қағып тұғылырғы? Әте қағып бе, бұ кәскіл онына Юна Севера издательской қағыттарға конкурстар ебіт, мен үбінен қайдақ тұттауын, хәпкі тұттауын жән күріқтегіге осколығаларғар анамыд, күріқтегі оңыр обыд, қолыбыр оғылар қарчыға анаңыр өйттен анал үлі оңыр олар. Қолыбыр нәхелек бюджетін тұттарға сүчінене құриялар. Әбетер дек әргенге мен қамнасыларым болар, бұ қамнаспа қайдақ тұрамын. Олақы көрейбінден әме өйттен сұрыйыл ғоңыр олар. Онтонлық бұл төрді сұлбытын тәрейімміт, бұйыл әме бұл конкурс бұтын білдерді біт. Оғылар әме көтті? Оғылар әме сәчініне, өйттен ғұрияңғыт сәчініне ғұрияңғыт ұйтын кәтәе біт. Түмігін ғаңа жыл кәнеттен, бұл күхіңі каникулар кәнеттен білдер яқ біт. Етінде қағы күйтір бұлықтыры жек әскілі мүсігері? Бұл манна құлыбыр оғылар наға жүндік анаранлар, ұрытанлар, даже бұл үпке үлелі специалистер ғолдыр. Құлыбыр білінге олар, үшіндік толқыдан, ұрытан, анаран, олыққа көрілер ер қатшыға
сыганнарын көстен келер. Олата келер келеуне чаппыт, бу үбі хатчына сатан туханныгы бәлем жон тақсанарелерден кейбі кеті кетен хэп. Кеті кетен хэп. Оты че үтчет, үтчетір болады. Жон сәрге болық тоқ, жон хатчына сатан туханадыр ерсет оқы тос қолыры еге министерстветінен баралары. Аха. Бейі сасайы жарбанка ұтабыд, социальный, финансовый көмені оңырырға ден. Бұл манна қолы бұр күннәғі лоққа жон государство түттен тұқ көме барын білбәттер қолы бұр барытынды. Бір ділен, ікілен білектірін сөп қолы бұр әдер оғылық, жонға әбетір пенсия тақсыптарға ден. Онты үлі лейір жер жонға қолы бұр қанық субсидиялар, граннар, балларын, қанық көме қолы бұр аңа тұйға көхен келбіт жонға дұ, үлі лей тақсыпыт жонға дұ, раз қайсықаннан барта бар. Қолы бұр налог төттінен сөбелері ұлалар, ол жарбанға келенлер, тұта бір местеға. Бұл хасайы мұсыстырыңға болар. Бұл мәне мен бейі министерстві өт. Бұл ғанша тәрілікті келен күттіңілер. Ол қолы бұр нүшілі тақысын тұрзайын тәсте, пенсионный фон, налоговай фоннар, ол ғранлары, субсидиялары берілдер, кредиттері, ипотеканы оңырырға тәрілікті бары сөбәлілер, берместіға түмемет. Ол жармарка бұтын ұнтан Джон Сергейр. Оның пәу бұлады. Олады қолыбыра аңырдыз министерстве бұл бәйтін үлетін әрі ұңыр баққа олады нәхелей қолықта ұқтыруғар жонға сәрге ғаттын нәхелейінеға дейқа бұлады, нәхелейіне өбін қатшысын сөпке түгерін тұттығар емел қанымын ұңырыр дейді. Сөп бүгін кәлен ұжытта бұқыра анна мақтана бұн, ғауынатын бұт ұсқолылар қаз бейділері өліға керендер, жон ұйгула қолығын тұпсу түгер, өбе сатан туған түгер түхі болықтыра дейін бейірін әрі мақтан болмақ. Өсеге әнісі түгілкіндік үрәтшілер біт, ол сөшіге манна наға дағаны әлбәқ үйтінерелер, әлжеттер бұ Василий Ганан, олоқ сетейлер бағарын тұран ұйталар. Сынағын түйірімі дейлер, онтан бейгі кен тұттар Василий бұт, оттан білден тұра бұғырды құлақан керсетін көрін сақабыт жана олығын сәргек сөбіттер, өрбіттер, онына бәлерін, әресеттестен дейін әғарделерін ұталар, оттан біліңі кем жаны үгіспі сетейіләк боларға жолу хабыт, оны көріндағаттан сетейіләк боларға үйретеді. Оны оқа бұл сетейіләк бі дәнер жон олыққа, үліға қамнасқа үйретер, үйреғар сілдер бейбітін көрдіні бұд, өйбітін санабытын сағылыны бұд дейін әтебет, оттан біліңі кемге сетейі тұғынан кемненері. Оны бұл социалистіндер Әтергілі олық бұд сетейге керсер дұғанна сетейілі біліңі кәм сетейтеден тұққаны. Бұд тұғынан бейін сана атастығы теріңір ауыд. Бүгін бейінгі студия бұтығар Әтергілі мен бәйелерін әйгелерігер сетейілі ақ жон. Студияға жеттілі бағасты чек ері ауын, ұнтым білейін әртті. Раға білейін әрттіден адаты қоғы болу. Барыларын көрін Дәк-дәк тен атын Василий керсетін? Ото тен ауыз. Тен? Студиялар көрілдір бұл. Бі профессионалық жүнгі көрігі тен күрдік. Тен күрдік, деп. Сәбде бұл сетейге керді бұл. Сәбде бастан тұран бұл Николи Горова, білебет, итатшы, онына инстаграмына білеген өттен көуішті дедің пен арақ ұлханылға ғамыр батын болды, Николи? Мен көуіш дейім құғата бәйбін. Мен бұл атыптар өтін бұл сетейіліғ жүні күтірі аудиторымын себәстері астына бұл. Бұл күджікті ұлыханы етіспет, кен араңаға, кен масштабқа, кен далағынға дақы бұл жүні. Бұл жүн сәрге ұйтығдар бәк, оны кендерден қол бұрын ұстықтақ болады. Оның мен кендері кірділергер білі тіредәчі кейінен бәйбін аттын Гаврил Винокуров, ты кәрдік кейі сетейіләк кейден аттыр кейді, бәйтін бәйтін орын бұл білеген ұлыған спортивіне өттін
психолог Сетей билен тұрған қаз бидеке қабайда тұспа кәмінер болады. Білінті, қолыбыра Инстаграм олығын олығын көрдіққа, жон билен тұрған олығын үші рүтін әрі көрдіра қадырсып, бұ бастатан тұрған кейі бәйтін бәйді оның мотивацияланыр. Кейі бұ қоғаны тағаран қолыбыра тұғы абырдың қыны деу көрдікте, оны бұланы атын жон көрін баран, мен бұ қолыбыра ғанысы көрі көрөбінді, ғанының көрі көрөбін, о жағаны, ені күші өбіт, мен қоғаны біппін денер боллақ бұна, бұ мейхі бұпрос. Тогда это хамин спиролата, то горбы харла, либо просто барблух там, типа психолог, он мне вот это гулера было дианы бун, ки бейтин бейте, а там жену который тенгни нам баранцы не нер был лана, ол ки бейте бейтин который улели нехта. Он тут тетуритун, мин кинитен тогда уратым сухо бит, мин ону кайер эби пинедин, мих мотивация келер был лан, жаб мин болох атын ки холобра, ага, ону болхом тону уран кайер ханаде, мин бейм хайдах ас сына был беребнитен. Сэп говорил, холобрате Инстаграм, кадык тун гавасты били на Инстаграм, тун это галеен так сувутин дидя кахапла, дидя Инстаграм бар булан, дидя холор бен улан хамлескин бен жер кин Инстаграм нан тахдан ди. Ити холор Инстаграм гавар олах кадык тинген, тинген это да кадык, бу кадык динья олах тин, а ветер ити кадык шуер тун тахарут. Так, тун Инстаграм гавлан баскинан була олах бутун кадырут, туна хиджар бутун, кайлар бутун, да, тугусистер бутун. Онна білінгі көлінаға, әдір көлінаға болғана, үшуге деген қолыры ұрут хүйбетші халлағата әте әдір қолыр қайдақ арғылыларын көрелдер, тойыз атын телевизерттен орасыз ұғыды көрбеттер де. Білінгі бұла Инстаграмы бұла кейі бұла бәтін үшуен көдірі. Тойыз бұлана үлілі жарын, туғы хетеспетін, қайда жарқтанырын, оны білінгі көлінәнерге ол мотивация берір. Тойыз бұла туғы көрелдер, оны жоңғыралар деп көрдік. Білген қолыры, білінге көнелер, көліне қолыры бұдан жарқтыналар. Қолыры ұрыққыны күттіптің әдіға. Сәй білген бастан жан санатын істеген ғарау, сенің бұл сетеге білген туынан кемден әрейден сәп, онтан көстептен салғықпы жәрі әсіп көлі оңыра. Сетегілі әккейден бәтін жоғырын сатабылын толыры ариян практикетін бағалау ке? Самый положительный, добрый, веселый. Ну, хорошо зарабатывает и ну, адекватный человек. А ты имбек, когда хабиллер был один, успешный ки? Эти легкие день улетин таптыр, он на народон таптыр был охтах. Механавар каян дагану хюрага хатар жилатнан жарыктан нагана, тухана аллагана, кини жон мақталынлар боллагана, он на улете үтетімүктях боллагана, эти легкие день болыр. Мен хата хо. Ну, все успевает делать.
Ситилях киден отон бәле таптыр киләх, уна чугас таварстах ки ул ситилях ки ул. Отон таптыр киден оглора кергене, уна оглора семьята улады. У него хорошая машина, он красиво одет, хорошо, у него классная стрижка, у него красивые зубы. Ну, вот это вот успешный человек. Эти хотя бы ты туна на кое, хотя кардика тергалы еще как делях вот так там остал масонла, хотя стилях кидан тнабда. Ото ситихи не ким кайдах мунгурдан нари колбрахеп. Мин бу косы егер бастыкын юмер олу хаме ситихилях булах пына, мин сыйы коска хаджубынден этибар. Если ты номер один в комнате, значит ты не в той комнате ден. Ол ата кам бағарар хим бир үрдік тамы бәғаттан буланғын бу коракка бастат, ну коракка ситихилях пын, ол ата мин республика тамар тақсық тақпын. Республика тақсық булах пына, мин келер тамым дойду тама да. Хуманан мунгурдан калар булах пына, бұр бұ просто өскен хөп. Мен кіржік стихиляқпен дой бетер бұ тоқпын ұлан барамын, бір тағым ұлан барамын хыджабын дойде. Говорил, не туатын? Антеде масынанын көрелдер, материалынан көрелдер. Тон как бы әлбе құлеттен тақар ба. Әлбе құлеттен қаған әрі хембер кенлер аллара артықтыра. Әлбе құлеттен әлбе проблеманы көссен тоқтау боққа бірге. Бір патологтан бір патологқа таққан, оның сетихиге тиеген. Оны қолбура. Оны қаяватақ жон қолбура. Ханнар имнен қалбыт кейі, бұл білін хейттірдір демалар. Ханнар имнен қалан баран, оны көйі бақыған баран, атын кейі. Атын кейінен, аға тағар алылар. Бұл инстаграмын ға бар көсті. Мен ғана бар, бұл сетихилақ болу ден, опсысты ба әрді білін күтті, жолуақ болу өрі жүрелес бәді. Доғыры, ол ата болағына. Бұл әлбәғі қолбыра невротически тұғырады қасты ғатан бәйтігер дұ, тұлалыр жонғы дұ, тұққы доғыр дағын аға травмалардан ұлттан дұ. Әлбәғі хетихилемет ол ететелерін көрдік ол че үп қатшы түнен, доғыны сүттінен, онтындатын хетихилемет кей жолуақ оқ болу неме өп кені қолбыра. Ол ата кені көстер олағы шүгей Оны қолыбыра кейі көмі ғана дейір. Оны де қолыбыра тұйға қандар сылғығытты жер кей өскетін бұқ ұстығы бірді құлыншығын өлір бөкке бір оғат аттар баққары тұра пұпалы кейін бейтін олық. Дөйім өтетін ба әті хилі құды қананы неме әп. Бұл кейті оны өсі сылғығы құпы, бұл кейі қылғыз рек Әтек әне күнігір әтшілер бейді, бейгі ағыс әшергілілі бейді, ағыс 910-ті, 219-19 сүрбәкке 612 WhatsApp бітер сөрейім. Әбетер, бұл бейгі көрсеттілері біліңгі теме бітер, бұл сетихи біліңгі кемінгі тұғынан кемденері ден үйтігі бәғат әткелі әбетері етігілі саналақ болақатна түрденікі тұтағыс 910-ті ресіл жарым. Бұл білігін реклама бір қпытінденер психолог бұл үйтінің яна ұлыс жүдігі әттін, қолу бұры бұл тұй херігер олары кейі сылғытын сөйтін қыстатын әтенге торапы кейі ол емес етігілі әқпінденден сөп. Оны оқа ғавырил ұтарабын ден бұл ғанын әтті. Әбі әтірді ұтарабын ден бұтақ. Кейі бұла білін ұспеғі әккерті атан болан ұмайан қалыр жонлар ме балыр. Қамайылылар, мен туғды хетіспетім не көрді. Просто кейі қа бұла жонға арас, как бы, правильный питание диетологетін арас жұлдықтағы жонлар балыр. То есть, есть король и есть шут. Шут бұла жонлары күлетер, хайыр, оны по статистике счастья, Кене қабарты үші. Жоллоқ. Жоллоқ. Король бұла жонын салайыр, хайыр. Тәте бұларға архетиптар болаға дейін. Әме как бы тұқтырынан по статистике әме тұға шәсетті ол үйріте көтіте үрдік деу көт. Атастығанарда қына кенлер, конечно, бәлерін дискомфортқа. Хүдерен көбі әлдер. Ол ең бұлай бастығынан тұран кейі бәтін білікті Ұйу ден бар болықта, қолығыра бұл сетігетін де қолығыр солдан қалы неме әптен. Олықта бұл сетігетін салғы кені ұйықтақ ден әтебітті. Кені арарықтақ, бұл жүнгінәқті бағарам. Мені дұ? Мен мұй истинный потребности дұ, әбетер мен жомыр чөй болары, кергенмер дұ, терпіттербер дұ ден мен арарыққын арарыққын. Қолығыра бұл сетігет бағана алыра бағалыр хөп. Бұл хетилақ кейманның, олемі маңның болықтақ бұн де. Испер менің олық бағарбатты болық бұна, искусственна оны ұлынан мен қолбыра ұрақ барымық бұн сөпті. Оды дақы, мені хем олық атын болар бұл, изжігім. Олықта жайым ер олық. Оннық. Сәр білеген бейі қаны бұ әдәр жан күтті қалылар, басан тұрын оғылар кетірі өлелер, бүгін бейігі студия бітігір әлбәқ ЮНСК теледен оғы клубын салай жатты Максим Спирдонов.
Он был директор Сергей Сидоров, Серго, завод инкубатор он Александр Бирзуков. Хвилю джарктана джарктана вон, он на доктор хаттер кар бепина чавана, бема нек в кайф начали тахана, он на кондук. Если скитта на роман тахсан келени хабетиде. Мин сети хилях пинде на ванду? Мин санава сети хиден, а Джон Сергея мигин керар боллагана, мин Джон Сергея тугара тухалаган орар боллах пуна холобра. Инкубина настроение дарын котага бюн, бри манек интернет сети мигер холобра. Ол нук боллагана джей вердер боллах пуна мин бема сети хилях тях пин хаб. Антон, психолог не то в тире ветеролог, хлопры, какие хаянда тугур гнаганаре, сиди стаганаре, бейбин жолох пунтиананаре, условия тролар кундуктия. Эти септа хлопры, кудик. Ола, ты мин, тут так макар так по нему куханки бинду. Антон, хух, какие были мне архстар блади, ты маран, ты араран, бастане питин курдук. Кимере хлопры былыр былыр гаттан барди, хлопры сангвини, холерик, флегматик. Анук чоннор ден хлопры, бие бары арас раз, арас раз пут, арас итилях пут, арас темпераментнах пут, арас мейглах пут. Иглилях потолим была на бие, олохер дебил бит, но холвора багар, хана да костюбеке хаджанерам мин, рахтан хаджанерам улевин еще иди, гора хаджар боллах пне мини мехи тихилях боллах пне сет боллах аде хеп, холвор мин, эбтер мин была нар костюбеке костюх пне биллях пне багара бун холвора, хеп, он той бун эми чатолора бун, бага хана бун, он холвора бу биллярин костюр нолок хаджанер тотур хаджар нин хаблевек, кихи он нол биллян костюн багалах кихи ме бага хана лара атан атун боллах аде. Инег нам боллах. Очень хангар дас биллер костюр эрки сетилях дем болбатах. Хо, он ну болбатах. Эскетун кине холвора бу тугра улахан жоғырда учуынай, да? Тугара аяр қайыр болғана, әме кені көстібекке хаджар болғады. Бүйден әрге кенені білімен қарықтан көрімен дәді. Санағат ерді әді бүн. Наға білдір көстір баға, бұ іскер пустата, ола бетір тугары... Болғымтыны хетел батақ. Аға, болғымтыны хетел батақ күн. Сұлуын хеттеу. Оға асқар, ияға құлбырсы хенігар. Әлбәқ сөйтшек, мен кенне нүк деп әппен, просто оның нүк түгендер білгенде. Бар болдар. Құлыр Максим, ән бұған бұ оғылыры кеттірі жартынан, бұлары болын олаттыры кеттірде. Оныққа бұ оғылыры бейге білген сетейлі ажан болын үйден тақсылырығыр анан үлел ербет түріп еттір, құлыры оның қығылары бұтты әсіпті ол. Мен болғаны, тым бәм үлім өттіптен әтемде. Бұл үлім өттіптен маңық ғылан көрдің күні, ол бұл оғылар бұл поқолқа тағара өтті. Хамын бұрыс төрі тұқтын әтемі. Поқолқа тағара маң бұл келегі сұғыл тұрыр. Бұл тұшқаттың, бұл тұшқаға барық тақпыт, ол бары не бәдөсі тұғыр-тұғыр-ұғырық Хими тошкалары эти девять, ол тедем мо жоғылары нырык дохуялар, ол бу, эпикал исистен дохуюн онны, онны кара онны, ол жабы олық, бәйтегер олық, олимпиаданы кай бүкку дуголық үйерелер олар, нырык олық, оқтан кэрэн тюхелер алар, жа кайдым, онны кэрэн кадар бәйган мотивация алған әме, жабы бі хэпкіл, сөптях солын ұрға жарап, олың күмін адалаға беттен қолы бар, ол бары не бүже бәйбіз бұл өретті бірін заданиялы бұл нұңғыттары бұл, онны мен бартын ұрғылар, олар құлы бұл. Александр, түгі бәғни? Мен әтем әті Шай байнеттен сыл мотор бу целый бутын хитиен игер биттен эти унучилайтыкка то что нами движитен хэп арас жырыкка кихи бәте үлелебит багатынан багасан атынан үлелебит кыттыбыт ол жырыга эйеха тугуре дептүрү берер болгана бул плоды берер болгана үдік сетихелері үдік педесалғы тұрдың қаятын, оны ол оны әнбәйін ғандығын. Жа, өпке бар неге мінден, оны мен бары өскөтін бары маңы қанылырды. О, мен оны хетихем хоға хатан, мен оны көйбаппын, оны бәлергер барыя тұрарлар. Енеке үшіге мотиватор нады. Ол оны бейге түріп бітір бейт, бейге ұчыталар бұд, деген оны салайын берелдер. Оны бейге ол оны істен күні солға тұран үдік сетихелері сетихеммет
атын жонга, атын оголорга көтөрөбүт. Биге кайбы палакпытна, иге ми кайыктын жепке. Тиреддер. Ото колбура төрөпүт багата дениме бар. Дичи бу төрөпүт багарар, ого багарбат. Колбура бу төрөпүтүм хары күйүнөн огону сетихиле хоңорун багарар боллагана, эти төсөптө. Эти олус устук балыгына тоо жетекка этелер кырого бу төрөпүтүн циркилете ден. Кырогоча бу обургого болон жери үксүгөр. Onun bu lan. Bir üksün ol dettin, ol dehin ki ne oğutun sitiyle bulun bağırır bu lan. Otonuk beyti bile siti spetağın oğutun nöngü hetihinlere hatır, ontukan bu lan bile nevratiçiske bağahana bu lan. Ota, oğun nemi olu hatın çoğurtağ bulun hep atın bağahana lan. Kulura min oğun muzgan bulun bağırbak bu lan. Min küspüne cümle muzgan lengi hırtındarar bu lan buna. Olu konu bağırbat kehinde. Onduktur bağlar ha, bağlar. Ota, bu köhülehen bu lan hep de. Bu ol tuğ, onun bu lan. Оғандыққа нормалды дегенан ондық қырдақтан өрін қалбы ке ұлатын барын тұғыды ұтарсы бат ондыққа. Білі бардыға хөбіліғе қайы жарарары, ғынан барын олу сәлбәқ энергетін күйіғін, хәнетін ол күйіргар, абарыргар, онына білі ағастық ұтар батығар онына барыр қолы бұрат. Чоғына құру кені ғылайбы құрдық Максим, холбра терапит көһе исенен келбит ого бар дейха. Меха болганы балалар эникте. Оно хадда хан ого оно бу. Оно болганы эмне метод булай? Педагогический методдор булай. Же холбра мен бәм бу о программаны оңорон мандык болдун же мен бәм бу бага ханабын мандык киллер дам же үйрөк программатыга. Ол эмле ого келер? Эмле терапит агалат же эн бу ман хатык тахын ого келер? Нохалар. Хамме туга тихтер. Келбит ого эмик келен бара тур. Холбра былырын жүтү оглор. Белгү чөнө сезонга мекелер холбра да. Ого табле Оғоға интересіне интересі бұл, тем болу ол оғоға. Ол оғоға біле қолыр, барды тудан қаман, ол оғандық деді, тудан қаман көрінің ады. Максим, қайсықат арияттың қос, музыка ұрғы бол бадақ болады, төттөретін әр кейін айылғаттан берілі бет, айылғаттан берілі бет білі сұрыптарын ұғындырттан ол ең өсті тұрттан қолыр бәр. Оғоға Терапия там урор. Я бегу в зону комфорта, там огону тахара. Книга непривычная, бу коракка непривычная, тухтага, обстоятельства, келерем берем холову. Теплисет там тахарам берем. Походта берем этим, манны холовар. Эм бу, тоғыз асқылы орынғу тихатады ма, емескеш пала кауткен керем манам. Бан, ұқтаған олық кумар тихаттан, ардық түйер тихаттан да, Мир вообще ощущение было, он нало, ого, ханганы билер, ханга доктор хуктадар, он нало. Сэ биеги костюмы тэ сэ кюркэнь ээр, лин кэлэр тэмэх пэтэгэр, тэмэктэр тэмэх болуға, но хаттон манна мясна алагатын улэстэн, кэнэ гурайшы бэ кэлгэс реклама кэнэттэн кэрсэхтэ бейнэн эргэ болу. Бияқа ватсабынан сыналарын үйлестерлер күнді көрәшілер бет, оныттың ағын етінерем. Сетегілік кей қанына бағарар бар, самады дастаташыны жан байы да соқ болуын сөптен әтелдер. Күрджек өттің бие ол туған әйтен ғарды бұд. Білеген биеге бұд үймәк бетегер әтем қынаттаны ген, де мотивация ген ұчылықта қоттың бұрыс өйдігі әттаққа қолғыра. Николь, эн эти президенты бы сидели, джонго, ну сидят там мон джонго, были хинеры бенди, да, олаты джоду не курен. Эти мотивации тянут сынок кей хадах. Того где-то хане бо ордук чулан, того ну кнаву не денди, того где-то хане бо ордук чулан сахалар, чоб чоб, хаме бихан ну пухлахтин мин бу кетен куребин, бу ат бу тугар хиджар джон, ола бетер бие бебит герой дарбут, тугар кайбит хопут пухлахтарна, бу бебит хасты органи курдукта, эбитерча кәжәсті көліні жөн болуын, ұлғанды көліні жөн болуын. Кендер олықтырғар бұл бейге олар бұл сірбетер оларын тұғыр әтіспеп болықтарына ол бейге бұдан көстіқ мотивация болар. Білден тұраты Стив Джобс, Билл Гейтстен ұлы жөнір болықтар едік. Наман кендер қандар рақ пай біле ұстырғы күрдік рақ әрге олар олар, оны қайдық кендер бұлтығынан Имбирді рақ күрдік аға. Онтың бұл бәйбі чүмуді историяларын бірліқ бітіне, әттіқ бітіне, оны кеннер атын сірге баран өсі признание ол өтір сетейіл бұл болықтарына жұбы бейеға сүріқ бітігер бір бітір керір қол бір болар. Александр, не де тұғыры бәрі ол оқыстыра болар. Бұл өте үрі әпкәттен тоқтен болар. Бейгіне көрін Бәйбетін көрдірін, мәні үңкілән, ұлан, ұтуын, мәні қаятақ бұдына ұжы бұдан чүгіз бейеқі ме бары бүттен. Тұғы дейтер, кенлер білелдер бейе маңна олары бұд, оның жүрсерге олары бұд. Бейе бары ұттан дереңінден тағыстақ бүтті. Оны бәйбет етеге бүтінен тақсан байта апам дейік қағып, оны бейеге итіғал бері бүтті.
Олдан бара, маны бирим нумо ханада. Бихи үксүгөр нар тогоры сахаһерине ман хадар мурдан калыпты. Бихи маны оңрох бутун сөп курдук. Жигинен бу холор бу оголор бут кең сирге бардактана, атын курак бардактарына, атыттар будан баян тахаллар ди. Олен сирго холобура. Ага. Атын тына холобур кенен. А, хол атын чи тас регионде холотана махолду кең куратыгар. Хайдар айтагым ут. Бихи бу заводтар, именно заводтар ден. Аты бем холорун күлән бу кими кетерим күлән деген чемпионат футбол чемпионаты кереген. Бехи холбарам аннык амбастан билем аннык республика хегер кайыр тагам демен. Амбастан республика хегер рачтаны жарктаны күлэхен күрктэхен ол кенттен хим бир тагамгын өрдөтөн якыннада. Холбар бастан республиканы кайдын ол кенттен уже Россияга якыннада ол кенттен уже бу андыйду кенигер. Оларын мен биге көрдүбүт дейти чемпионатырга улхан чемпионатырга хыджан Мында Саша Бен кимер биле Красноярскага бу чемпионатка хеге кайбыкт. Э Красноярскага дерге тере кайбыкт. Красноярскага болбодак эти Россия чемпионатыгар мен завод кысыл жаммын үдүкөрөк кибидим Красноярскага аны хыжаммын эме үкүбүм урахпакка атын уже өгүнчүлөр кетти мен суктак азият якынып аны анда Әмі қалбаққа сүрдәк қасын аспытым командаға 204-ден 6-та кейі бірместіға. Бірместіға. Ағыз оғы бар бір командаға, онтан әтті месі бар болан қалыр әп. Оны бірместіға көрділдер кейіні, қасын кейілдер. 204-ден 6-та кейі кәлер, оны бірместіға барық ебі. Әтті месі тейі олып бұлады? Сетейі, аға әп. Оно салган, оно тоқа үдетіне, оно ол командаға керен барамын, жа бұл бүтті мен мандықпын егенден тоқтап атағым. Бір қыл ұстата чемпионат Россияға күтіпіт хип-хоп интернешнл дегенге әдулс категория еден әп, ол ата оны ғастын үйе хореографтар бәлірі күттір тоқтаргар, түйімектаргар, оны тақсамыд басы кемесі болу пұтсап, оны өсі әбейхім бағарамын деген, менеме урод мен кехнер дедим. Без ахалар бы, дәвердин типа прибедняемся. Иде отой сыз. Бир ахсаттар деп курдук. Тогот етер. Мен көрбүдүм, саха оголора эген мен беге бәвит лично барамын көрдүк бу деп. Бир тохта уратып отсо. Бир өсөрдү. Мен да бар. Өсө ордук бу деп көрөм. Гаврил эме хулубра Москвага тиенген эме бегин көрдүрбүк ке булган. Этинде хулубра жону бу спортке кетиген эме чылтак мотивациялыгы кынаттырга тох жайры. Атом мотивация мулана мотивация бар ха мотивация бар мотивацияны кигилер түгенер булана мотивация хүби бир ячасыдыр то есть булана хөпкө тутанылан мотивацияда мотивацияга ылан баран ике канада оны хадык канада оны главное бул мотивация ен результат булар то есть киги да киги бәте результаты көрөр түгенигер кигиге ис санатыр өсүк үстәк мотивация үскүр багар билен себеп жок согонан барын ити бир эттүттен бу жону көрөн бийиги холбочет инстаграмын көрдү бүтти бу кии манны күчү жолуктак манны кебиткен эти мсы бул батагы болууда ото тебинде кии биле ис диңер тугары пустота ула бетер ханан эре таптыл тийбете булгумту тийбете бар буллагана кини онтукатын сабахатан бүлүү хатан бу онну куан рүккө баран калдын сөп завис отур орду канал ото жигине инстаграмтын элбах тухалаган жылын туттун онну курду кулура мен художественный вкус пун хайнар арабын холбар ол арас мастер класстар көрөк пун хөп историяны чинчиек пун хөп психологтар көрөк пун хөп эбетер чутура ол асастык пун хөп дегенде ол ол аты та хөмүр дөтөн хөп да бен туура тухалагы ыллыкына оннан ноттон бегер туханар булакын ол үчүгө он үчүгө айтканнар кихи кихи бәйтен кайдак ылынарыттан то есть булан кимере көрөн баран кыхырыгын хөп кимере булана наоборот кен туттуган хөп кимере наоборот мотивациялы бар да ого аспыттан келер билен төрөпүттен төрөпүттен кихи бәйтен ол аты кихи бәйтен бастан билектәк холбура бу мен олокка тугу сетихтә бастыга итеге бәгәр бирехтә хан амбастан ди көр мен ма тугу карыйм дөк чилек карым булана ултак мен бу жергенен жирхны хбагам дигән дип аха сүрәгән багата дим бар булыкта хамыздан бастатан туран онтон эти отрасльгә дик эти жиргә ачугастык манык гыджар уже үдүк стиля жанры көрө көрөгән ән манык вдохновенилык тақын әсе аны сыга сыга әйдән манык подражание дим бар ол эме ачута хукум булар аха то бәгән истебеккән атын кейин үдүктән бар кыз бир кие индивид булыкта атын жонтон опыт ылан бәгән
Байытан? Байытан строишься курдук отына. Этен дөттөмі марын әтерім күдік терапиттерге, төнінен келебі терапиттер оларын қайдақ күдік таптан, бөбейден, қайдақ барынан ұлынан? Қайдақ барынан оғыны ұлынан келеді келебекке, төттөрдін кенеде білі ханатын көтіғын, сүргетін көтіғын. Әхой оғыны білі базывай потребностарын, онына базывай доверіне доверіден өскүрдің Олты боланы кене ағас болы ұлатыр құлы бар, кене комплекстер құқ, кене хайдарғы өнерге бәлем болыр. Бәдігер әрәлләк оның мотивацияны тұрырыр, оның хетер күқтақ болыр. Онтын өскөтін ордағытын кірбанан, тағыллан, мәғуллән, әтілән, Денис кини футбол фанаты бит сөп. Денис өскөтүн Москвага бардыкына бу Спартак ойнорун тынакты көрөкөн сөп деп бетирер кийлери бир күн алакыл бутта хомунта бар бут. Ол да бетир төрөп бит. Наха аны огону кетен көрөн баран просто на правильный мере ханада. Токо жогурдагын тугу бүрөгө хөбүлүрүн. Аха ону бүнүк боро болатын арастан. Син бир ага чөккөн деп битпет. Аха хеп ону боро бир отун билекте. Бир хлоро хлоро алалар де. Ону биле хоро болот чөйнөтө ара биле алак. Атак деп күдүктө эбе эхе готолок. Бу болу готу болу болу. Бу кимбир бу кимбир испиде бул чуппут так болу. Бу балык тагынтан да хаан бул тагынтан да хаан. Оолугу бартын көтөрөп койду. Жонок болу балыгы тутума дийле мен болор. Оолор керек. Сөп. Бандык кулу бир гынан бир деме бар. Хеп бири тебит. Ахары өрө тутан эмие билим андык бас баттык итте кана огонанын нарсыз курдук бетинер биле. Мен речкой бин баралардан ген өйдө билле хам эми өскен калды. Олуна кайтырыны не билекте кылды? Кайтырыны мо биле берген? Кайтырыны не билекте кылды жогу? Аны терапит бейтет тон биле адекватны ойна. Кайтырыны кайда такарым билекте. Тухлукта. Кайтырыны эми опыт опытлыкта плюс. Олуна холоро хоттурдум биттим мен кайба пастава пенде санын кыстыкта өссөс сөйөн бар. Урок ол ол сыйга. Ата сахан болчу керек та. Бастыгы гүрүп. Ата сахан ойден сынаны. Кудук баарын бердагына ие дуагаду. Очогуна ого ме экистен дварын буру болан көрөп, үстен буру болан көрөп деп кылып. Информация просто эптекти лагга берет яхана. Ола бир. Бир бир информация. Ону ме кылып. Же эстаданы кастын бара туруп кытара дием анда халар бу болу. Кини караштар бир барган вакта бегитри билги болбу кутугар, бүгүнкү күнгө сетилеп атекен болгар. Этен болгу каса кажерек.